Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бахъахъхъӕнӕм сыгъдӕгдзинад нӕ горӕты. Сӕрмагонд службӕтӕ ӕфснайынц горӕты уынгтӕ ӕмӕ микрорайонтӕ. Ӕртытӕ. Нӕ телеканал цӕттӕ кӕны ног проект. Цы куыст цӕуы ныридӕгӕн? Цы сын бантыст саразын ӕмӕ дарддӕры архайд? Мидхъуыддӕгты министрады куыстӕн арӕзт ӕрцыд фӕстиуджытӕ. Сыгъдӕг вӕййы уым брон кӕм нӕ калынц, фӕлӕ хъыгагӕн бирӕтӕ афтӕ нӕ хъуыды кӕнынц ӕмӕ сӕ брон бромдомбӕ нӕ фӕхӕццӕ вӕййы. Уый фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр ӕмбӕлон службӕты куысты гуырахст. Ныртӕккӕ горӕты администрацийы рдыгӕй егъау хъусдард здӕхт цӕуы уынгтӕ ӕмӕ микрорайонтӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл. Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрмӕстдӕр иумиаг тыхты руаджы нӕ къухты бафтдзӕн нӕ горӕты сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнын. Горӕт Цхинвалы администрацийы хӕрзарӕзтады хайады ӕмӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ дарддӕр дӕр архайынц уынгтӕ бырӕттӕй ссыгъдӕг кӕныныл. Ӕртӕ боны дӕргъы бригадӕтӕ ӕфснайынц Мӕскуыйаг микрорайоны алфӕмблатӕ. Горӕты администрацийы банысан кодтой, куыстыты гуырахст егъау кӕй у, территорийы дӕргъвӕтин рӕстӕг кӕй нӕ ӕфснайдтой, уый фӕстиуӕгӕн. Сыдаиттаджы корпусты фӕстӕ, корпусты размӕ муссур ӕртымбыл ис, мӕ огмӕ ӕркӕнӕм. Уже фӕнды нӕ, цӕмӕй ӕмӕ тагъд рӕстӕджы фӕуӕм. Стӕй нӕ кусджыты, стӕй нын дарддӕр плӕнтты ис Солнечный микрорайон Мосӕм, мӕ уым дӕр дворниктӕ нӕй, мӕ йӕ огмӕ ӕркӕнӕм уыцы микрорайон дӕр, сӕ рухсытӕ сын стӕй Солнечныйы раивӕм, мӕ адӕмӕн элементарный удобствотӕ саразӕм. Куыстыты цыдмӕ хъус дары Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Коммуналон лӕггӕдтӕ кусынц сӕ тыхтыл ӕнауӕрдгӕ. Фӕлӕ сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй куыд банысан ӕрцыд, афтӕмӕй цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ хайад исой уӕнгты сыгъдӕгдзинады хъуыддаджы. Афтӕ нӕй гӕнӕн ма дӕм усдзурдта ма калай, кӕд гӕнӕн ис, уӕд иу адӕм дӕр сӕхӕдӕг гыццыл батыхсӕд. Рахӕссын байдӕн сӕ пакеттӕ, ныууазынч сӕ хӕдзӕртты раз. Цалынмӕ машинӕ сӕмбайда, дворниктӕ сӕмбайдан, кӕдмӕ сын сӕ куыйтӕн скодта кӕнынч. Сӕ строительный мусор дӕр сарӕзта уазынч. Мӕ курӕг дӕн адӕмӕй дӕр, цӕмӕй нын нӕ кусджыты бӕрн басой ӕмӕ нын нӕ къух фӕрӕвӕг кӕной, ӕмӕ нын уыйас мусортӕ ма уазой. Горӕты администраци дарддӕр дӕр архайдзӕн Цхинвалы уынгтӕ ссыгъдӕг кӕныныл. Уымӕй уӕлдай ма сыл садздзысты ног талатӕ ӕмӕ дидинты къутӕртӕ. Нӕ плӕнтты ис Шанхай машӕн, Целинников машӕн, уым дӕр нымад дворниктӕ нӕй. Мӕнӕ афтӕ районгай сӕвӕм, мӕ цӕфснайӕм. Мӕнӕ уый размӕ уыдыстӕм фаллаг фарс, стӕй гафез бафснайдтам. Ма афтӕ районгай сӕвджыстӕм, мӕ ӕфснайджыстӕм нӕ къӕнгурӕ. Гӕбӕраты Алан ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр хицауад ӕмӕ цӕрджыты иумиаг тыхтӕй горӕты уынгты сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнын бафтдзӕн нӕ къухты. Кокойты Анжела, Куыдзиты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Александр Лукашенкойӕн президентон ӕвзӕрстыты кӕй фӕуӕлахиз, уый тыххӕй. Арфӕйы дзырдӕуы, Хуссар Ирыстоны адӕм къухдариуӕгад ӕмӕ мӕхи номӕй зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнын Ӕвзӕрстыты де стыр уӕлахизы тыххӕй развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕ дзурӕг сты Беларусы адӕм дӕ лӕггӕдтӕн стыр аргъ кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ Беларусы адӕмӕн та сабырад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕртытӕ. Ног телепроектӕн ахӕм номимӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕвдисӕн уыдзысты телекӕсджытӕ. Уый арӕзт цӕуы мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ райтынг кӕныны нысанӕн ӕмӕ дзы хайад исынц хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Афтӕ ма цӕттӕ цӕуынц ӕндӕр телепроекттӕ дӕр ӕмӕ сыл ныртӕккӕ цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Паддзахадон телерадиокомпани Ир цӕттӕ кӕны ног телесезон. Куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Февралы мӕйы премьерӕ уыдзӕн Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Грийы радон конкурсон проект Ӕртӕтӕн. Конкурсы хайад исдзысты хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ног проекты фӕдыл информаци ныридӕгӕн дӕр фехъусын кодтой ахуырадон уагдӕтты къухдариуӕггӕнджытӕн. Мадӕлон ӕвзаг, истори ӕмӕ культурӕ парахат кӕныны, ирон адӕмы царды нысаниуӕгджын историон цауты фӕдыл базоныны нысанӕн фӕзынд ахӕм телепроект бацӕттӕ кӕныны фӕдыл фӕнд. Авторты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахуырадон контент ногӕй барухс кӕндзӕн телекӕсджыты зӕрдӕтӕ. Фыццаг хатт исӕм хайад ацы конкурсы, бӕргӕ нал хӕцдзыстӕм, фӕлӕ иннӕ хатт нӕ нӕхи бацӕттӕ кӕндзыстӕм. Ног телепроект кӕронмӕ бахӕццӕ уыдзӕн майы мӕйы. Йӕ финал та уагъд ӕрцӕудзӕн ирон ӕвзаджы бонмӕ. Ӕртӕ хайӕ конд ӕртӕ темӕйы конкурсы хайадисджыты бахъӕудзӕн кӕрӕдзи фӕстӕ раргом кӕнын. Сӕ иу уыдзӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы темӕйыл. Телепроекты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты сӕрмагонд призтӕй. Конкурсы хайад райсын фӕнды хъӕуты скъолатӕй бирӕты дӕр. Республикӕйы районты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ ныридӕгӕн дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц кастингы хайад райсынмӕ. Иуӕй-иу скъолатӕ паддзахадон телеконкурсы хайад исынц фыццаг хатт. Афтӕ тынг нал тыхсын, уымӕн ӕмӕ раздӕр дӕр уыдтӕн ахӕм проектты, зонды зилахары дӕр хайад райстон. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ӕмӕ мӕ ноджы бафӕндыди мӕхи бафӕлварын ӕмӕ дыккӕгӕм хатт ахӕм проекттӕм ӕрбацӕуын. Ног сезон ма ӕвдыст цӕудзӕн ноджыдӕр иу проект интервью Цыхуырбаты Ольгӕимӕ. Алӕвӕрды хъайтартӕ сты алы дӕсныйӕдты минӕвӕрттӕ ӕмӕ хицӕн фӕдыздӕхӕнты архайджытӕ. Мы сейчас активно работаем над нашей новой программой. Ведущей этой программы буду я. Мы ищем интересных людей, людей, которых знают многие в нашей республике, а может даже и все их знают, но мы хотим раскрыть с новой стороны, показать этого человека с разных ракурсов. Мы уже отсняли несколько выпусков. Правда, названия у программы пока еще нет. Я думаю, между несколькими вариантами. Кстати, я даже в социальных сетях собираюсь спросить у людей, у наших зрителей, что они думают. Может, даже проведу что-то типа опроса и узнаю мнение людей, какое название им нравится больше. Есть несколько вариантов, но я сама точно еще не решила, к какому я больше склоняюсь, поэтому пока будем думать с редактором, с коллегами, ну и, конечно же, спросим, да, наших зрителей. Алӕвӕрды автор архайы йӕ уазджыты ныры онг зындгонд чи нӕ уыд, ахӕм форсӕй равдисын. Спорты, аивад, туризмы фӕдыздӕхӕн архайджытӕ, блогертӕ цӕттӕ сты сӕ сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнынмӕ. Мы планируем, что наша программа начнет выходить в эфир с февраля. Мы уже отсняли пару выпусков, сейчас активно снимаем следующие выпуски. Ну, это, конечно, огромная работа, огромная команда работает над выпуском. Это и операторы, и монтажеры, и водители, которые нас возят на точки наших съемок и так далее. Это и редактор, поэтому мы все вместе слаженно работаем, пытаемся работать хорошо, чтобы получился интересный продукт, чтобы зрителю было интересно. Къаддӕр куыст нӕй радиойы кусджытӕн дӕр, журналистты сконд фӕфылдӕр ног ӕвзонг кусджытӕй. Интервьютӕ, алыгъуызон темӕты фӕдыл алӕвӕрдтӕ ӕрвылбон дӕр лӕвӕрд фӕцӕуынц паддзахадон радиойы эфиры. Ахсджиаг та уый у, ӕмӕ радиойы ӕппӕт проектты дӕр бацӕттӕгонд кӕй фӕцӕуынц ирон ӕвзагыл. Февралы мӕйы телеканал Ир ӕвдисын райдайдзӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны 80 азы сӕххӕсты темӕйы фӕдыл сюжеттӕ. Уыцы хӕсты хъайтартӕ ӕмӕ цауты фӕдыл сӕрмагонд репортажтӕ, алӕвӕрдтӕ, фильмтӕ хаст ӕрцӕудзысты телеалӕвӕрдты хызӕгмӕ. Косы Зӕринӕ Костаида информацион рауагъд абон. Республикӕйы районтӕм телесигнал къуыхцытимӕ науӕд та бынтондӕр кӕй нӕ хӕццӕ кӕны, уый тыхстдзинад ӕвзарын кӕны цӕрджытӕн. Ацы проблемӕйы фӕдыл бастдзинады кусджытӕ ацыдысты Знауыры районмӕ ӕмӕ бӕрӕг кодтой техникон фадӕттӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй куыст цӕуы проблемӕ рафӕлгъауыны ӕмӕ йӕ аиуварс кӕныныл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн науӕдзхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Знауыры районы хъӕуты цӕрджытӕ хъаст кӕнынц телеуынады мӕгуырау сигналы тыххӕй. Куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ сын фадат нӕй бынӕттон телеалӕвӕрдтӕм кӕсынӕн. Арӕх кӕнӕ сӕ хъӕлӕс нӕ фӕхъуысы, кӕнӕ та ӕппындӕр нӕ февдисынц. Бирӕтӕ та банысан кодтой, зӕгъгӕ, телеканалты номхыгъды сӕ бон ссарын нӕу бынӕттон канал. Абон районмӕ ацыдысты бастдзинады кусджытӕ ӕмӕ фембӕлдысты администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Аланимӕ. Уый дӕр банысан кодта, телесигнал ӕвзӕр кӕй ахсы, уый. Ирон хъуыддагыл исты куы ссӕуы, цӕмӕй фӕхуыздӕр уой нӕ Может, прямая видимость, не прямая видимость. И растешь. Osti объективно скоростью цифрового вещания. Мӕн ротуй, мӕнӕ Место кусут. Мах вот не можем мы его улучшить, ухудшить. Мы должны его держать в рабочем состоянии. Мы по мере возможности ремонтировать его как-то и что-то им архаем. Единственный объект, который стоят 500 ваттный. 500 ваттный, левиш пауки черебой. 500 ватт. И на левиш 100 ваттный передатчик. Мене герам уже 500 мохсывара. Даже если мы поставим 500, это комечи, умер, это Техникон кусджытӕ сфӕнд кодтой бастдзинады гъӕд Знауыры поселочы ног бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы цӕрджыты фатерты бабӕрӕг кӕнын. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг банысан кодтой, зӕгъгӕ, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сигнал фесӕфы, уӕлдайдӕр та ӕвзӕр боныгъӕдты, дымгӕ кӕнӕ мит ӕмӕ къӕвдаты рӕстӕджы. Телеканалтӕ иууылдӕр ахицӕн вӕййынц цалдӕргай бонты дӕр. Вӕййын афтӕ, что ӕвзӕр погода рӕстӕджы нӕ фӕкусы дзӕбӕх, стӕй афтӕ иу сӕрмӕ дымгӕтӕй нӕ вӕййы, стӕй та боивӕн бадау куы мӕн афтӕ, например, мит куы вӕййын бадау, уӕддӕр афтӕ фӕвӕййын бадау. Иннӕ каналтӕ ӕвдисы ирӕтты ахицӕн вӕййын бадау, кӕсдӕртӕджы кусын бадауынц, стӕй та ну, сӕхигъӕдӕй боивӕййынц. Вӕййын бадау моменты ма ахицӕн уа иу бон, дыууӕ бон, стӕй та погода расӕрмӕ та фӕстӕмӕ афтӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Телерадиосети-йы сӕйраг инженер Лохты Владимир банысан кодта, зӕгъгӕ, проблемӕйы аххосаг сты дециметрон антеннӕтӕ, бирӕтӕн нӕй ӕддейӕ ӕвӕргӕ антеннӕтӕ дӕр. Афтӕ ма Знауыры районы хъӕуты цӕрджытӕн бауынаффӕ кодта, цӕмӕй сӕ антеннӕтӕ азилой вишкӕйы рдӕм. Уӕд сигнал скусдзӕн ӕмӕ цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн бынӕттон телеалӕвӕрдтӕм кӕсын. Мы находимся в Знаурском районе по просьбе жителей на плохое вещание как осетинских, так и российских каналов. Начали мы с районного центра. Корпус, который мы обследовали, мы промониторили телесигнал и обнаружили, что все каналы показывают в нормальном качестве. Также зашли в квартиры. У основного населения в домах нет наружных антенн. Телевизионный сигнал распространяется в прямой видимости от телевышки. И дома, находящиеся в слепой зоне, то в низинах, в принципе, не могут принимать этот сигнал. Мӕгуырау сигналы тыххӕй хъаст кӕнынц Исахъы хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Бастдзинады кусджытӕ сӕхӕдӕг федтой, цӕрджытӕ раст кӕй сты, уый. Телеканалтӕ ӕцӕгӕй дӕр не вдисынц. Иу боны мидӕг хъӕутӕн се ппӕтыл азилын ӕмӕ телеуынынадыл баст проблемӕтӕ рабӕрӕг кӕнынӕн фадат нӕй. Уымӕ гӕсгӕ бастдзинады кусджытӕ дарддӕр дӕр кусынц, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной ацы хъуыддаджы аххосаг ӕмӕ цӕрджытӕн баххуыс кӕной сӕ антеннӕтӕ сраст кӕнынӕн. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Цы сын бантыст саразын ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Уыдон фӕдыл абон ӕрдзырдтой мидхъуыддӕгты министрады дӕлбаруӕвӕг службӕты сӕргълӕуджытӕ хыгъдон ӕмбырды. Министр банысан кодта оперативон куысты ӕвӕрццаг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Хъусдард здӕхт ӕрцыд, архайды цы фӕдыздӕхӕнты фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы, уымӕ дӕр. Ӕмбырды фӕстиуджытимӕ уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Мидхъуыддӕгты министрады дӕлбаруӕвӕг службӕты сӕргълӕуджытӕ радзырдтой криминогенон уавӕры, фыдракӕндты ныхмӕ архайды ӕмӕ ӕхсӕнадон фӕтк хъахъхъӕныны куысты хатдзӕгтыл. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацӕугӕ аз Знауыры районы территорийыл регистрацигонд ӕрцыд 16 фыдракӕнды, уыдонӕй районы милицийы кусджытӕ раргом кодтой 13. За отчетный период мӕ фӕнды зӕгъын, стыр внимание уделять кодтам индивидуально-воспитательной работе. Так, нӕуӕг сотрудниктӕ, нӕуӕг ошёртӕ куыстмӕ райстам. Семӕ хъӕуы уӕлдай хуыздӕр кусын амонын. Большое значение в воспитании молодых сотрудников имеет индивидуальная работа, в частности, наставничество. Прикрепленный определенный сӕ хистӕртӕмӕ. Симфонион ис. Мидхъуыддӕгты управленийы архайды хатдзӕгтӕн анализ кӕнгӕ, министр Гуыцмӕзты Алан ӕнӕэффективон рахуыдта уголовон фӕдагуырды хайады куыст. Уӕлдайдӕр та фагыл нӕ банымадта давыны цаутӕ рабӕрӕг кӕныны фӕдыл мадзӕлттӕ ӕмӕ оперативон кусджытӕн бацамыдта, цы рӕдыдтытӕ руагътой, уыдонмӕ. Фӕлӕ уый хыгъд мидхъуыддӕгты министр рагондӕй баззад ӕхсӕнадон ӕдасдзинады милицийы архайдӕй ӕмӕ банысан кодта профессионалон архайды конкретон цӕвиттонтӕ. Ацӕугӕ аз оперативон службӕйы куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста Дзауы районы мидхъуыддӕгты фӕткдаруат. Участковый уполномоченных милиции за 24 год рассмотрено жалобы и заявления 11, урегулировано 7 соседских споров 25, проведен подвольный обход и проверено 1614 дворов и 339 квартир. Оперативон службӕйы куысты бӕрӕггӕнӕнты ӕвӕрццаг хатдзӕгтӕ банысан кӕнгӕ, мидхъуыддӕгты министр мидхъуыддӕгты фӕткдаруаты къухдариуӕгады хъусдард аздӕхта, архайд фӕхуыздӕр кӕнын цы фӕдыздӕхӕнты хъӕуы, уыдонмӕ. Уыдон нымӕцы ис паддзахадон автоинспекцийы куыст дӕр. Гуыцмӕзты Алан ӕрдзырдта ацӕугӕ Гуфта Къуайсайы фӕндагыл уды зианимӕ цы фӕндагон-транспортон цау ӕрцыд, ууыл. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕд уӕзтӕ ласыны уагӕвӕрд кӕй фехӕлдтой, уый нӕ аиуварс кодта фӕндаджы патрулгӕнӕг службӕйы посты кусджытӕ ӕмӕ ӕркодта адӕймаджы мӕлӕтмӕ. Мидхъуыддӕгты министр банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ куыдз домы ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайын, сӕрмагонд бӕрнон ӕмӕ профессионалон ахаст ӕрмӕстдӕр уӕд уыдзӕн ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад хъахъхъӕнын ӕмӕ милицийы раз ӕвӕрд хӕстӕн се ппӕты дӕр сӕххӕст кӕнын. Дзауы районы прокуроры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Гӕззаты Георги ӕмӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда бузныджы ныхӕстӕ загътой фӕткдаруаты къухдариуӕгад ӕмӕ сӕрмагонд скондӕн сӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сӕ ныфс ис дарддӕр дӕр конструктивон ӕмархайд кӕй кӕндзысты, уымӕй. Ческъоты Регина, Бестауты Вида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Сӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрыздӕхтысты сызгъӕрин майдантимӕ. Красноярскы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон ерыстӕ ирон богалтӕн уыд хорз ӕнтыст. Банысан кӕнын хъӕуы, ерысты хайад кӕй истой 450 спортсменӕй фылдӕр хицӕн бӕстӕтӕй. Уӕлахиздзаутӕн дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ зӕгъы нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана дӕр. Дыууын ӕртыккӕгӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм январмӕ Красноярскы уагъд цыдысты сылгоймӕгты ӕмӕ нӕлгоймӕгты хсӕн хъӕбысхӕстӕй ӕхсӕнадӕмон ерыстӕ. Дыууӕ хатты олимпион чемпион, дунейы ӕмӕ Европӕйы чемпион, Советон Цӕдисы спорты сгуыхт дӕсны Иван Ярыгины номыл. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ Сидахъаты Зауырбег, Найфонты Артур ӕмӕ Байты Давид сыгъзӕрин майдантӕ рамбылдтой Иван Ярыгины номыл Кубок рамбулыны ерысты. Байты Давид тыхджындӕр уыд 70 килограммы онг уӕзы категорийы. Сидахъаты Зауырбег тыхджындӕр уыд 74 килограммы уӕзы категорийы. Финалы уый 4-0 хыгъдӕй фӕуӕлахиз дагестайнаг спортсмены. Победитель Олимпийских игр, заслуженный мастер спорта Заурбек Сидаков. Россия! Найфонты Артур финалы фӕуӕлахиз ӕндӕр ирон хъӕбысӕйхӕцӕг Багаты Арсланыл. Тохы хыгъдон нымӕц уыд 3-0 Найфонты Артуры пайдайӕн. Возвращение Артура Найфонова становится чемпионом Кубка Ивана Ярыгина. Весь в крови, перемотанный, но едет в очередной раз Ерысты хайад райстой 450-ӕй фылдӕр спортсмены, кӕцытӕ уыдысты дунейы дыууын ӕртӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Джиоты Оксана, Тадтаты Зарина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Культурӕйы сгуыхт архайӕг, куысты ветеран, хорз цардӕмбал, уарзӕгой ныййарӕг ӕмӕ нана, курдиатджын фыссӕг. Ахӕмӕй зонынц Наниты Асиаты йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм. Уый ацы бонты банысан кодта цытджын юбилей ӕмӕ йын дарддӕры сфӕлдыстадон ӕнтысты фӕндиӕгтӕ мах дӕр зӕгъӕм нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕимӕ. Фидар удыгъӕды хицау, фӕлӕ фӕлмӕнтӕ, ӕнӕуӕлдай митӕ ӕмӕ ма уыимӕ иумӕ рӕстдзинадыл хӕст адӕймаг дӕр. Ахӕм ныхӕстӕ зӕгъӕн ис сывӕллӕтты уарзон фыссӕг Наниты Асиатӕй. Асиат у публицист ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг, Ирыстоны фысджыты цӕдис ӕмӕ Хуссар Ирыстоны журналистты цӕдисы уӕнг, Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг, Джусойты Нафийы номыл премийы лауреат. Ирыстоны, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн, Наниты Асиаты ном чи нӕ зоны. Ацӕугӕ къуырийыл сыххӕст 85 азы. Йӕ царды позици цыдӕриддӕр аразы, йӕ цас фӕллой кӕны. Уыдон иууылдӕр сты тынг раппӕлинаг хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ мах та ахӕм хъуыддӕгтӕн хъуамӕ кад кӕнын фӕразӕм. Ацы азӕн юбилейон аз у, ӕмӕ кӕд ыл бирӕ азтӕ цӕуы, уӕддӕр йӕ куыстхъомдзинад нӕ сафы, Хуыцауы фӕрцы, фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр нӕ сафы йӕ афтӕ ӕрвонг хъуыдыдзинад, фӕнды йӕ нӕ куысты размӕцыд, фӕнды йӕ ирон интеллигенцийы размӕцыд ӕмӕ ӕрыгӕтты разӕй алы хъуыддаджы дӕр ӕнӕзивӕгӕй цӕуы. Наниты Асиат райгуырд 1940 азы ӕстӕсӕм январы Ленингоры районы Цъиры хъӕуы. Тъехты Машико ӕмӕ Наниты Иваны хъӕрмуд куыстуарзаг бинонты хсӕн. Наниты Асиат ирон аив дзырд бауарзта Ленингоры районы Захъхъоры астӕуккаг скъолаймӕ куы ахуыр кодта, уӕд. Скъолайы къухдариуӕгад кодта литературон къордӕн, цӕттӕ кодта цымыдисон ӕмӕ мидисджын докладтӕ, уагъта къулы газет. Уӕлдай тынгдӕр хицӕн кодта аив кӕсынӕй. Йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ арӕхст аргъӕуттӕ ӕмӕ алыхуызон историтӕ аивӕй дзурынмӕ. Сывӕллӕттӕн астӕуккаг скъола куы фӕдӕн, нӕ хъӕуы библиотекӕ бакодтой мӕ уым куыстон. Мӕ-иу изӕр куыстӕй куы рацӕйцыдтӕн, уӕд-иу нӕ хъӕуы сывӕллӕттӕ иуылдӕр мӕ размӕ лыгъдысты, уыдон афтӕ ӕнхъӕлдтой, уым чингуытӕ, уыцы чингуытӕ иуылдӕр аргъӕутты чингуытӕ сты, мӕ ма нын аргъау радзур, аргъау радзур. Мӕ дзырдтон аргъӕуттӕ дӕр, мӕхи хъуыдыйӕ цыдӕртӕ дӕр. Мӕн стӕй иу хатт мӕ фыд ысмӕ рафта, стыр фыдыбӕстон хӕсты хайадисӕг. Мӕ мын афтӕ, уыдон дам цытӕ дзурыс, уыдон ма дам фидиаг мӕнӕ фес, мӕ дам сӕ уынӕм, мыхуыртӕ сӕ мах дӕр бакӕсӕм. Ӕз дӕ зӕгъон, алы бон уырдӕм газет нӕ истой кӕнӕ фидиаг нӕ истой, нӕ постхӕссӕг сӕ хӕсын дӕр нӕ фӕрӕзта. Мӕ куыд загъта, мӕ дам сӕ мах та фидиаджы бафӕрсӕм. Ома фидиаг исӕм, бӕсун бафӕрсӕм. 1974 азы Наниты Асиат сывӕллӕттӕн радзырдта мыхуыры рауагъта хицӕн чиныгӕй. Курдиатджын фыссӕджы ӕмӕ хъӕзныг миддунейы хицау адӕймаг кӕддӕриддӕр цӕттӕ у налыварс цы ахсджиаг ӕмӕ ӕрвылбонон цаутӕ цӕуы, уыдоны хайад исынмӕ. Наниты Асиат у бирӕнымӕц очеркты ӕмӕ статьяты автор. Фыссӕг зӕрдӕйӕ кусӕг у. Мӕ йӕ зӕрдӕмӕ алы фыссӕг дӕр, дам, дыууӕ фондзыссӕдз цӕстӕй кӕсы мӕ дыууӕ фондзыссӕдз хъусӕй хъусы. Мӕ дӕ зӕрдӕ дӕ цӕст ке ацахса, цы ацахса, дӕ хъуыдымӕ цы рцӕуа, ууыл ма ныффысса иугӕнӕндӕй. Ай стыртӕн у, кӕстӕртӕн у, мӕ ницы нысаниуӕг и. Уымӕн ницы нысаниуӕг и. Ныффыстон сывӕллӕттӕн хицӕн чингуытӕ рауагътон, уацаутӕ дӕр ныффыстон. Иууылдӕр сӕ иу-иумӕ ӕртымбыл кодтон, цыдӕриддӕр мын радзырдтӕ уыди, уацаутӕ уыди иууылдӕр. Мӕ мын иу ран сты иу чиныг иууылдӕр, скъола библиотекӕйы сты, уыдон сӕ рауагътой, ахуырады министрад рауагъта. Мӕ уымӕй фӕстӕмӕ та мӕм царды мӕ зӕрдӕ цы сырдта, уыдон фыстон. Наниты Асиаты алы уацмыс дӕр дзурӕг у йӕ диссаджы курдиат ӕмӕ фыссӕджы арӕхстдзинады, афтӕ ма гоймӕгты хъысмӕты ӕмӕ миддунейы фӕдыл дӕр. Ахӕм мидисыл фыст сты йӕ чингуытӕ дӕр. Мыхуырӕн рацӕуынц Ирыстоны дыууӕ хайы дӕр. Ӕз бирӕ хӕттыты цӕвиттон рхӕссын Асиатӕй кӕстӕртӕн. Кӕстӕр куыд хъуамӕ зивӕг кӕна, кӕд ӕмӕ Асиаты хуызӕн карзыд адӕм ӕппындӕр зивӕг цы у, уый зонгӕ нӕ кӕнынц. Мама Асиатмӕ иу диссаджы хъуыддаг и, ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъы: Фыссӕн ӕмӕ гӕххӕттӕй дӕр никуы бафсӕстӕн. Нӕ зивӕг кӕны ӕппындӕр, цыфӕнды дӕр зӕгъай, йӕхӕдӕг ӕрбацӕуы афтӕ фӕзӕгъы, исты куыстмӕ радт, кӕннод фӕлмӕцгӕ кӕны. Ахӕм диссаджы адӕм цӕры не хсӕн, Гайтман ын Асиат сӕрӕгас у, арфӕ йын кӕнын нӕ коллективы номӕй. Ноджыдӕр ма иу уыйбӕрц цы фӕцӕра ӕнӕнизмӕ уӕнгрогӕй, уыцы арфӕйӕ мад. Махӕй афтӕ хъахъхъӕнӕм цӕстыгагуйӕ, уымӕн ӕмӕ нын Асиатмӕ цы фӕлтӕрддзинадмӕ зонындзинӕдтӕ, уыдон махӕн нӕ куысты мидӕг тынг ахъаз сты ӕмӕ куыд мӕнӕ дӕ чиныгдоны дзӕбӕх стыр чиныг уа, афтӕ нӕм кӕсы Асиат. Ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнӕм, кад ын кӕнӕм, уарзӕм ӕй. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нын ноджы бирӕ азты сӕрыгасӕй ӕмӕ ӕнӕнизӕй фӕкуса. Асиат канд зындгонд фыссӕг нӕу, фӕлӕ ма схъомыл кодта хорз сывӕллӕттӕ дӕр. Уӕлдӕр ахуырад сын райсын кӕнын, раст фӕндагыл сӕ слӕууын кӕнын ӕмӕ уыимӕ иумӕ у аудгӕ мад ӕмӕ мкъай, хорз ӕмгар ӕмӕ бӕрнон кусӕг дӕр. Йӕ ӕвӕллайгӕ удыгъӕд ӕмӕ ӕрвылбонон куысты фӕрцы уый ӕнтыстджын у сфӕлдыстады дӕр ӕмӕ бинонты хсӕн дӕр. Мӕнӕн зӕххы цъарыл рӕстӕгӕй зынгъуырдӕр ницы уыд, иу секунд дӕр никуы фесӕфтон. Ӕмӕ афтӕ чи зӕгъы, ер мӕнӕн афтӕ цыппар сывӕллоны, уыдонӕн 12 та сӕ сывӕллӕттӕ сты Хуыцауӕй бузныг, о, стӕй сфӕлдыстадон кусӕг, сфӕлдыстадон кусджытӕй дӕр чи куыд курдиатджындӕр у, афтӕ йын фылдӕр рӕстӕг хъуыди дӕттын, сӕрибар рӕстӕг. Мӕ ӕз Герсанӕн уыцавӕрты иуылдӕр сарӕзтон. Фӕлӕ ноджы ма зӕгъон, исты аразын дӕ куы фӕнда, уӕд ӕхсӕв мӕ боны цыппармӕ ссӕдз хатт алкӕимӕ алцӕй фаг дӕр сты. Ӕз афтӕ никуы загътон, нӕй куы мӕ равдӕлд. Мӕнӕн рӕстӕг фаг кодта кӕдфӕнды дӕр. Асиат фӕнд кӕны йӕ роман Фыдӕлты ӕрмдзӕсты ӕртыккаг том дӕр рауадзын. Чиныг мыхуыры рацӕудзӕн фидӕнмӕ. Афтӕ ма мыхуыры рацӕуынмӕ цӕттӕгонд цӕуынц фыссӕджы уацмыстӕ ӕмӕ радзырдтӕ сывӕллӕттӕн. Нӕ уарзон фыссӕгӕн, курдиатджын прозаик ӕмӕ хӕларзӕрдӕ сылгоймагӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы ног сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ, ӕнӕниздзинады, сабырады ӕмӕ хъӕбулты амонды фӕндиӕгтӕ. Тыбылты Эльвира, Владислав Пащенко, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныстӕм январы нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй аст, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.